Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 7 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Tũmanye kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Twambĩĩe na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ wa kelĩ wa matukũ 22 mwei wa 6 mwaka nĩ wa 2021. Nĩnaũthokya tũneenany'e kwĩsĩla 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Maũvoo aa o ĩngĩ makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla website yitũ ya mũtongoitv.co.ke. Twambĩĩe maũvoo maitũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũmina ũkya kauntinĩ ya Kitui, ngavana wa kaunti ĩsu Mwandu Charity Kaluki Ngilu nũvingũie mũvango wa kĩnandũ kya kwĩyũkĩlya kya kĩmanza kya silingi milioni 180, mbesa ila ikwaiwa wodi syonthe 40 sya kaunti ĩsu. Mbesa isu syĩthĩwa syĩtethya amũika, amwaitũ, andũ ala mekalaa na mamutha ma mwanya, na andũ ala avinyĩĩe. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nũnatwaisye ĩseso ya kũnengane milioni 180 ila sinanengetwe syĩtwa Kitui Empowerment Funds sub-kauntinĩ ya Kyuso, Mwingĩ ya ĩũlũ kwĩ ĩoo. Mbesa ina ila inavanĩĩwe kũnenganwa ikundinĩ kĩvathũkany'o sya iveti na amũika nĩsyũnyaĩĩkw'a wodinĩ syonthe sya Kitui syĩ 40. Kaunti, na mnaona hapa, through the chairman wa budget, Mheshimiwa Kila, Mheshimiwa Kivunzi, sasa regulations hapa wametupatia 180 million shillings. Na hii pesa yote ni ya wanawake Kitui. Si ya Mwingi peke yake, si ya Kyuso peke yake, ni ya vijana, ni ya wanawake na other groups wale wanafanya biashara. Mbesa ina vala ikundi sya wodi ya Kyuso inakwatie milioni 1 nivanĩwe kũtetheesya ikundi kwĩyũkĩlya na kũmina ũkya kauntinĩ ĩno, na ikundi sikambĩĩa kũtũnga mbesa ino na ũsyao wa 5 ĩũlũ wa 100 ĩtina wa myei 6. 100,000 shillings. Kwa hivyo hii pesa nilimwambia mheshimiwa rafiki yangu Kivunzi, tutakuja kuilaunch hapa. And you can see I've done it. I don't know how to lie. So the pesa sasa itaanza hapa. Pesa ile tuko tumeleta hapa Kyuso hapa. Kyuso hapa ni 1 million shillings. Na tunapatia groups. Na kuna groups zile hazijapata pesa, zitakuja pia tuziletee zingine. Kwa sababu pesa ile tuko naye ni 180 million. Cheki ya 180 million. Katangi Self Help Group. Self Help Group. Kuja tafadhali, kina mama ama group. Wakifuatiliwa na 21. 21, 21 mko wapi? Katangi, Katangi. Katangi ndio hawa. Katangi ukai. Kuma sub-kauntinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ. Twĩsonga na mbee nĩ kana aĩmi ma makonge kĩsionĩ kya Kĩlũngũ Kĩbwezi ya ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ya Makueni nĩmaasya kana nĩmakũendeea na ũĩmi wa makonge, mayĩelesya ta ũmatethetye vanene. O na ũu wĩ vo nĩ kana aĩmi aa nĩmaelesya thooa wa mũmea ũũ ta ũtheete mũno, vala o ĩngĩ makũlya silikalĩ ĩmakĩe kambuni wa makonge. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kĩbwezi. Kwa ĩvinda yĩasa yu, aĩmi isionĩ sya Kĩbwezi ila ĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmethĩĩtwe mayĩka ũĩmi wa malĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata kyaũya na kũkĩlya ũkwati woo kumana na kũta kĩlungu kĩna kya masyao ma malĩu aa. Ũvathũkanu na kawaida, aĩmi aa yu nĩmaekete nĩma ĩĩ na kwambĩĩsya kwĩka nĩma ya mũmea wa ĩkonge, nĩma na ĩla ĩkwoneka yĩkinyĩte mũno kĩsionĩ kĩĩ. Kumana na kĩĩ, nĩnthaie iatũ syakwa kĩeleelonĩ kya kũthi kũkomana na amwe ma aĩmi aa na ala maekete nĩma ya malĩu na kwĩkony'a na nĩma ĩĩ ya makonge kwĩw'a itumi syoo sya kwosa ĩtambya yĩĩ. Kyalo kyakwa kĩndwaie ĩmwe kwa ĩmwe mbaka ngalĩko sya Kĩlũngũ ĩla yĩ wodinĩ ya Thange kauntinĩ ya Makueni, vala ngomanie na amwe ma aĩmi aa na kavindanĩ kau mambelesya itumi sya kwambĩĩsya nĩma ĩĩ ya ĩkonge. Kĩtumi kĩla kyatumie nambĩĩa kũĩma nĩma ĩno ya ĩkonge, wasya vaa ngalĩko ĩĩ ya ĩtheo nĩvakanĩte na mũũnda wa ndua. Na myaka mingĩ ndĩĩma, ndyonaa ndua yooka ĩiketha, nakwa mbemba ila nĩvandĩte iivalũka, iilea kũsyaa kĩndũ. Na kumana na kĩtumi kĩu nĩkyo kyatumie nenda kũĩma ĩkonge. Na nũndũ nĩndaendeeie tamanyana na DUA weethĩa nĩmatwĩa tũkaĩma makonge no matũwĩe. Yu neetha nendeew'a mũno. Kwoou nyie nalika ũĩminĩ wa ĩkonge. Na kũvika yu nĩyo nĩĩmaa ĩkonge. Kĩla kyanzukumie kwambĩĩsya ũvandi wa makonge nĩ kwĩthĩwa kũũ kũyuaa. Na ona twavanda tũikethaa. Yu noona makonge mo membaa kũvanda nũndũ nĩtũtesaa tũkaũa lĩu, tũkaĩvĩa school fees. Na mahitaji ma mĩsyĩ maingĩ tũtũmĩaa makonge. Nĩnendie ũmanya kana ũĩmi wa ĩkonge wĩ vaita, na ũũ nĩw'o ũsũngĩo ũla ngwatie kuma kũla kwĩ aĩmi aa. Ĩkonge yendete mbua nini. Na kumana na mbua ĩsu nini, ĩkonge taĩma, nĩnonete vaita wayo nũndũ ndyambĩa kũĩma ĩkonge ndyaĩ na kana ke secondary school. Na kũvika vu oyu nĩnumĩtye syana itatũ syĩkĩte form 4. Na actually, last born wakwa yu aendete form 1, na esomethw'a nĩ ĩkonge yĩĩ. Kwĩsĩla makongenĩ aya, vai vata wa ũvanda lĩu nũndũ ĩ mbua mbee ndĩvo. Na wavanda, ngavanda makonge nesa na nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩnaĩle kumya mbesa sya ũsomethya vo na mbesa sya kũũa lĩu. Na ũtĩthĩa nĩ mwĩanĩe o ta mũndũ ũla ũngĩ. Yo kumana na ũsũngĩo ũũ, aĩmi aa nĩmeyũmbanĩtye kũvanda mĩmea ĩngĩ kana kũtia ũĩmi ũũ wa makonge? Vai mũmea ũngĩ nĩkwatĩtye kwĩsa kũekana naw'o nũndũ nasisya myaka ĩla nĩnekala vava, myaka ĩla mingĩ nĩ ĩla ya sua. Na mũmea ũla mbangĩte kũendeea na ũvanda nĩ ĩkonge. Ĩkonge nĩyũmĩĩsyaa nũndũ nĩvandawa yĩ thano ĩketeela mbua. Na ĩla yeteele mbua, vu nthĩnĩ, no ũingĩe tũvũli twaku, etha wĩna twĩlĩ, no tũĩsaa kasiki kala ke vu. Yu ĩkonge nĩyo yĩmbaa nũndũ ĩyĩĩmĩawa. Ĩkonge ĩla tũvandaa kũu reserve yĩ ndawa. Kĩla twĩkaa no kũkũa mbeũ tũka transplant. Myaka ĩsu ta 10 yũkĩte, nyie takwa ndikavanda mbemba, ona ndengũ ndivanda, nũndũ vai kĩndũ kĩkaa, syũmaa syĩ o vu nthĩ. Ĩndĩ ĩkonge nĩyo yĩkalaa kũu nũndũ ĩ sua nĩ vyũ na ĩkonge yĩw'aa sua yĩu. Vaisianyw'a na kĩthito kĩla aĩmi aa mekĩa ũvandinĩ ũũ wa makonge, mathooa ala ma wĩa wa makonge aa namo ti ma kwendeesya. Thooa wa ĩkonge ndũnamba ũvikĩa kĩwango kĩseo kĩla taĩle kwasya nĩtĩkwete thooa wĩ maana, nũndũ last year but one, ĩla nĩle kũta ĩkonge twaũwĩa bundle ĩmwe na silingi 8. Na this year nĩmanatheeisye, ndĩsĩ nũndũ wa ũwau wa corona wĩkw'o kana nĩ kyaũ, yatheea yoka weethĩa mĩwa ka bundle ka matũ 27 kwa silingi 6. Na weethĩa ithyĩ ta akulima, nĩtĩkwona kyu no changamoto ũĩminĩ wa ĩkonge. Kavindanĩ kaa, Mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta ũkwĩkwatĩwa kwĩtha itambũkĩle mbetanĩ ya Ũkamba, wĩto nĩwaumw'a nĩ aĩmi aa mamanthĩwe soko wa makonge vala kavindanĩ kau menda kwambĩĩsya kwa kĩthii kya makonge kĩsionĩ kĩĩ. Tũmanthĩwe soko, asa andũ ma ĩtheo yĩĩ ya Kibwezi. Mbua nũndũ ndiuaa nesa, na makonge nĩtweetĩkĩlile kũvanda. Tĩkamanthĩwa soko ũkethĩa ĩkonge yitũ nĩkũwa thooa mũseo, kana tĩkamanthĩwa andũ, mũndũ ũtonya kũtũũĩa fiber. Entha ve ũndũ vekwa, vakamanthwa mashini itonya ũkũnĩa makonge mũũndanĩ, tĩkata kĩkĩlo, nĩw'o ngwona tũtonya ũkwata vaita mũnenange ĩkongenĩ. Makonge nĩ mũmea mũseo nthĩ area ĩno tũĩ, na ĩtĩkĩa kw'oko vo, na ĩtonya, na mũno mũno area ila ithengeanĩe na Kibwezi syonthe, atĩ ithuthya, silikalĩ ĩtĩ ithuthya ivande makonge, nĩ ketha ĩtinanĩ. Etha silikalĩ nĩĩtonya ĩmanthe factory ya kũthiĩa andũ aa makonge, na kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, silikalĩ ĩkethete na wũmũ wa andũ ala matwĩe ĩtheo yĩĩ, nũndũ makonge nĩ mbesa. O ĩngĩ, nĩmakũlya matengewe kĩnandũ kya aĩmi ma mũmea ũũ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũkwati woo na kũseũvya mawĩa kwa andũ ala mataingwa. Ketha nũtonya, akatũtengea o kĩnandũ, ũkethĩa ĩla mũndũ ũkũĩma ndeũnoa mũno, nũndũ ĩtũnoaa ũkethĩa ona mũndũ ndakoma. Ĩla ũkũvanda makonge, nĩw'o kũkuaa, nĩw'o kwĩnzaa, na nĩw'o ũkamaĩmĩa. Kwoou nĩtũkwatĩaa challenge nene ĩla tũkũĩmĩa makonge asu, ĩla tũũmavandaa. Kwoou nyie no ngũlye, nũndũ ona kũu twĩkalaa kũingwa mawĩa, ve andũ mekalile idle nĩ kwaĩwa nĩ mbesa. Na mũndũ wĩthĩe na mbesa nĩ kũandĩka andũ asu mekalĩte mana, kũĩmaa, kũvanda makonge. Kwoou nakũlya silikalĩ ya mũsumbĩ ĩkatũtetheesya, nĩkwĩtha twĩ mbee mũno na andũ ala mekalĩte mana makakwata kĩndũ kya ũmatethya. Ũĩmi wa makonge ũvw'aa ta wĩ wĩkwatyo kwa aĩmi ma kĩsio kĩĩ, kumana na kwĩtha mbua ĩmakũnaa kyenga na ĩkonge ĩtendaa mbua mbingĩ na yũmĩĩasya sua. Ndiripotia vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩlungu ĩla ĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mulinge. Twĩtiana na Kennedy Mũlinge nĩ kana mũvĩa wa ũkolany'a wa koti wa Kenya Revenue Authority, KRA, wĩkwatiwa kũkũnĩthya ngalĩ 314 na makonteina 223 na ila ikwamĩte kĩlĩndĩnĩ kya Mombasa. Syĩndũ ii ikwamĩte kumana na kũlea kũĩvĩwa koti, vala ĩseso yĩĩ ĩvanĩwe kũtwaĩwa Wakatatũ na Wakana wa kyumwa kĩĩ. We will have 223 containers which has been placed for auction and 314 motor vehicles. As you can see, these numbers are a bit high. We cannot also be able to run it in a day, bearing in mind that we need to adhere to the COVID-19 protocols. Even as we undertake the auction, we want to assure Kenyans that we need to comply, we will comply with the COVID-19 protocols so that you are safe. You will not be able to contract corona. So the process will be very accountable. Every Kenyans will get the chance to take part. And there is equal chance for everybody to bid in the auction and win. There will be some conditions to be met. There will be some procedure. For those of you who have attended the auction, you know that. And as a media fraternity, I will also invite you to attend the proceedings of the auction on 23rd and 24th. The objectives of our auction basically is to protect revenue. It's a source of our revenue. The goods which we send them for auction are the ones which have not been cleared within the statutory time limit. Livoti ĩsu nĩ ya kwamba ũtũtwaa ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ĩndĩ ngwĩtha ngũsyokethya na maũvoo mbeange twende na kũneenany'a kwĩsĩla 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi, 23915, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twitter endee na kũtũatĩĩa nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Akatwamba ũsemba matukanĩ. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũvomete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ Ngũi Ngũmbaũ edition. Wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, tũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa moja na nusu kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a take kũea syana sitũ na ila kĩ inya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kekyu, now'o twaeie kakeana kekyu kakoka ũmĩtw'ĩka kakatwaana o kesyo kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩsĩ ĩthĩa kana kaitũ keana kesĩ nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩsĩu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyĩatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Saa 7 sya mũthenya itilikĩte ndatĩka 18, nĩnaũthokya ĩngĩ nĩende na kũmanyĩthya. Mũyũmbe wa Juja, George Koimburi, nĩwatangaasa ta ũkwaka sukulu itano sya amanyĩw'a kũkoma kana boarding schools kĩlĩonĩ mbunge kĩu. Koimburi aneena kavinda kala ũkũnengana mbasarĩ sya silingi milioni 25 kwa amanyĩw'a 5,000 ma sekondalĩ, colleges na imanyĩsyo nene. Kavindanĩ kau, Koimburi nĩwakany'a makontrakta ala mathũkũmaa wĩa mũthũku mĩlatinĩ ya kĩnandũ kya ilio mbunge kana CDF. Tuko na pesa zingine ambazo tumeweka pahali, tunagojea forms muweze kujaza, wale ambao hawatapata, I mean, milioni 10 na achukue ID. Sawa sawa. Mimi nimepeana mkazo kwa wale macontractors ambao huwa wanapewa kazi katika eneo letu la Juja, sababu tumeona wakifanya kazi ambazo hazijafikia kiwango, sababu wanawekelea kama ni stream ama classroom, wanawekelea juu ya cotton soil. After 3 months unapata hiyo class imecrack ama imepasuka, na ni kazi ambayo tumeikemea sana siku ya leo. Wale contractors ambao tutawapatia nafasi ya kutengeneza classrooms, ya kutengeneza mabarabara katika eneo bunge la Juja, nitahakikisha ya kwamba wamefanya kazi ambayo itaangaliwa sana na mkaaji wa Juja, ndio tuweze kuwa na macontractor ambao wanatii sheria ambazo zimewekwa kuhakikisha hakuna shoddy jobs ambazo zitakuwa zikifanywa katika eneo letu la Juja. Barabara ingine ambayo inawekwa rami ni kutoka kwa Tom. Nĩ mũĩ kwa Tom?